naimbag nga daw tayo manen gagayem ken kakabsat, pudno launay nga nagimbag ni Apo Dios, agsipud ta datay manen nga agkakadwa, ag tutunos kada ito'y panagadal tayo ti sao na Apo Dios. Patsen mi nga kadagiti naglabas nga upat nga leksyon nga inadal tayo kada ito'y surat ni Santiago. Ket adda digiti naited kada tayo nga bukel iti kinapudno nga inusar ni Apo Dios ket no ipalubos tayo dayjay nga sauna ket isu iti mangininot nga mangbalbaliw kada tayo nga umasideg tayo ket maaddan tayo dayjay sibibiyag nga relasyon ken ni Apo Jesus. Taday ta iti panggep ti intay panagiinnadal gagayem ken kakabsat. Siyak ni Pastor Eli Rafanan ket kayat mi nga ited manen iti nabara nga panagkablao kada kayo, kastamboten iti panagyaman mi, agsipud tada kayo ngagtultuloy nga kadwami, ket patyen mi nga adadu kayo itatnan, ta iti naipadamag kada kami, ket uray pa iti gagayem tayo nga dayjay balasi tao, Pastor Leo, ken Pastor Ray, ket sursurutin da daytoy oras iti panagadal. Ket agyaman kami launay gagayem ken kakabsat. Ited kumet kadagiti kakadwa tayo dito studio ni Pastor Ray ken ni Pastor Leo iti panang kablao damet kada kayo kakabsat. Pastor Leo. Naimbag nga oras ti panagadal ay iten agagayem ken kakabsat. May sa man agundaway tapnamuan tayo dagiti pagayatan ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Amasapol atong palent ken tulnogen tayo agpaay iti panagrangay iti na Kristiyanoa na panagbiag tayo. Wen kakabsat ragsakik ti umablaw kada kayo tinaimbanggal daw pa-check nga dagiti pampanunot ken puspuso yu ket silulukat da. Tapno ti baras-bas ti Espiritu Santo ti sauna umanay nga mangted iti panagrangay tayo intun mangegan tayo sipud da situtulok tayo nga mangtulnog kadagiti adalan tayo ita ngaldaw. Dawatin tayo nga rugkabsat iti panangidalan ti Santong Espiritu kada tayo tintay panagadal. Pastor Ray, pangasiman si kay tagkararag. Dumog tayo kabsat. Namami nailangitan maminsan pa o Dios, umasidag kami ken ka. Agsipud tabigbigan mi nga sikat ti Dios, ti panagbiag mi. Kasapulan da kaapo, nga babaen ti panagadal mi ti saom, ti Espiritu Santo may pakaawat kada kami, tapno ti kasta nananay, ti panakaawat mi, kataramiden mi da, katagbalin kami nga nagasat nga nananak mo, katagbalin nga bendisyon, katagiti sabsabali. Sapi ka dito tatlal na, kaya nurnos apo, ti mapadasan mi, bayat ti panagadal mi ti saom, tagiti dawaten mi, ken Kristo nga Jesus. Amen. Iti nasursuro tayo kabsat, iti libro ni Santiago, ket nangited kada tayo dayjay nabalitukan nga adal agsipud na simple daytoy Pastor Ray ken Pastor Leo ta daytoy nga rod dayjay kunanan ti nagsurat kabsat ket may panggep laeng iti praktikal a panagbiag akas maysang anak ni Apo Dios. Ket kang kanayon nga isu iti dayjay naulit-ulit nga dayjay isuro ni Santiago nga dayjay mangeg tayo, basaan tayo, dayjay adalen tayo, nga mangbukel dayjay pamati tayo, ket isu kumamet laeng kakabsat dayjay makita nga pagbiagan tayo. Ket nadal tayo pay nga iti panakapadas, iti pamati tayo, babaen iti panakasulisog, uray pa iti panagsagaba. Ket dayto iti mangted iti panakadalos dayjay nga pamati. Tanaadal tayo kabsat nga daytoy pamati ket inyarig iti leksyon tayo akas maysa nga balitok nga intun no napasudi iti apoy agbalin nga puro ken natarnaw. Naadal tayo met nga iti panagbiag ket agtultuloy lata nga umay dagiti panakasuot, umay di panaka dadanas, panakasulisog. Ngem, agyaman tayo, tatikunana iti adal tayo kakabsat, saan nga dayjay panakasulisog iti basol. No dikit di dayjay
panangaramid dayjay panakasulisog tayo isu iti basol. Itintay adalin itatakit may isang practical manen nga leksyon kakabsat. Agsipod ta ayat ken itilintag. Ket daytang ayat ken itilintag mangiturong kada tayo dayjay naununag nga panagadal tayo daytoy sauni Apo Dios nga isu itiin pasurat na ken ni Santiago. Tapno iti panagbiag tayo akas maysa nga anak ni Apo Dios. Ket isu kakabsat iti dayjay pudno nakayayo iti sangwanan na. Dawatin tayo ken ni Pastor Leo nga basahin naman iti memory text tayo. Iti paset amayulo tayo, ito nagagayam ken kakabsat. Masarakan iti Santiago, Kapitulo 2, versikulo 13. Kasto iti kunana. Tati panangukom awan asi na amaipay iti dayjay saan anang ramat ti asi. Ti asi agrag-o ama isupyat iti panangukom. When kakabsat iti adalen tayo tata, ket agrugi tayon iti Kapitulo 2, iti libro ni Santiago. Manipod iti 1, ingana iti 13. Kayat na nga isuro kada tayo, dayjay nukasano, nga dayjay lintag, ket maaramid tayo, babaen iti ayat. Masapol nga agkuyog kakabsat, dayjay ayat ken iti lintag. Laglagi pun tayo, iti inbagana ni Apo Esos, iti kondisyon laeng gayam, iti panagtungpal iti lintag, ket isu dayjay panagayaten ken kuana. Tati kunana, no ay ayaten dak, tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. In lukat ni Santiago, daytoy Kapitulo 2, iti may sa kakabsat nga pakaistoryaan. Ta, daytoy ket panaggigimong ket, ket adday iti duwa nga sumrek iti gimong yo, kunana iti versikulo 2, may nga tao ang nakasingsing ti balitok, ken iti pagananay na ket napateg, ket sumrek met iti may saan napanglaw, iti pagananay na ket nanumo. Haan nga may kata iti pagleksyonan tayo, iti libro ni Santiago, inbaganan nga, uray pwede gitanak ni Apo Diyos, adda dagiti nabaknang, adamit dagiti napanglaw. Ket inpakita na nga daytoy nga sitwasyon ijay kuma paggigimungan intuno umuneg dayjay nabaknang. Naidumduma iti panang tratar dagiti kamkameng. Intuno umuneg dayjay napanglaw nga ni sandang ikaskaso ket adala nga nakatader piman ijay suli uno hampay ka nga sumrag. Ket tinubngar ni Santiago daytoy nga ramid. Iti verse 4 ket kunana, saan kayo amang idumduma? Adda Pastor Leo iti napintas nga kapadasan. Adda iti maysa nga kamkamang iti iglesia, isuna ket Seventh-day Adventist, na pili, wano na elect a presidente iti maysa nga nasyon ijay Africa. Dakkel a nasyon deta. Ket intuno apan makigimong. Ket maamuan dagiti papanglakayen ijay nga kapilya. Iteramiden da apan da Kanda ti red carpet na. kanda red carpet. Manipod jarwangan nga na ijay pulpito. Pagbabaan na. Ket no intuno bumaban, magnan ija red carpet, ket intuno sumrek, dayjay pay panglakayin ka kunana kakabsat, tumakder tem amin kunana. Tani Apo Presidente ket adda nga sumrek. Ket daytoy a Presidente, idi nga naikan iti gundawi nga nagsao ket kunana kakabsat kunana nagyamanak kunana. Ta kasta ti panang respeto yu kanya. Ngem ibaga kada kayo, no umayak iti balay ni Apo Diyos, agpapada tayam amin. Adamit iti kapadasan,
iti maysa nga pastor nga Pilipino. Itinagan na ni Pastor Bien Tejano. Adda iti day 100 years celebration iti Pilipinas. Ijay Union Compound, kastamot ijay Pasay Adventist Church Compound, iti day nga Sabado, ket nagsidao da. No apay nga nakadado digiti soldado nga dapat digiti sniffing dogs na. Ket kunada sino nga tayo iti bisita tayo. Tamay sa gayam nga naimbitaran nga bisita kaday jay nga centennial celebration iti Pilipinas Pastor Ray ken Pastor Leo. Isu gagayem ken kakabsat iti presidente iti Papua New Guinea. Ket ijay da nga nagamam mo ken ni Pastor Bien Tejano. Idinamon ni Pastor Bien Tejano iti ayan iti hotel nga paggiganan na apan na binisita. Ket idi nga binisitanan kalpasan dangan nagtungtong nagpatang kunana ni Pastor Tejano kada ito'y presidente madaydayang nga presidente di la mabalin nga ikararagang ka ay kauwang kunana di presidente ket timader di pastor ket kunana di presidente sa anak nga mabalin nga agtakder iti sanguanan iti Diyos ko. Nagparintumang. Kaigsipod ta nagparintumang ni Pastor Tejano ka nagparintumang mata. Kaya di nagkararagdan, kalpasan nga nalpas da nga nagkararag, at change of event iti napasamak. Nagbalinin nga na nadeket nga agayem da digitoy, ket iti kana, dito presidente iti Papua New Guinea, nag-request iti presidente iti Pilipinas, ket kuna na, ikanda man iti ambassador, ket iti dawatag ambassador a Seventh-day Adventist. Ket iti kitaan da iti core, ambassador core, kaya nga sa iti pangalalan dati agbalin nga ambassador, awam mo iti nakalista nga Seventh-day Adventist. Ket kuna naman iti presidente iti Pilipinas, kada iti presidente iti Papua New Guinea, adda kadi iti mairekomendam nga kayat mong agbalin nga ambassador nga isu iti Seventh-day Adventist. Amuyot in rekomenda na ni Pastor Bien Tejano. Diyan na pan ikararag. Diyan na pan ikararag. Itatan, isunan iti ambassador Bien Tejano. Dagitoy nga kapadasan, mangitid kada tayo iti, dayjay man, panangilukat kada ito'y adalin tayo itata, dayjay isuro ni Santiago, nga dayjay ayat, ken dayjay lintag, ket masapul kuma, nga agtunos. No adda dayjay ayat, masapul nga dayjay lintag, ket matungpal. Akas dayjay presidente dayjay ijay nasyon di Afrika, natungpal na, agsipod ta kunana, agpapada tayo. Dahito yung presidente ti Papua New Guinea, ay ket nagbalin nga ehemplo may, ket kasta iti napasamak kini Pastor Tejano. Nagimbag nga kapadasan dayta, Pastor. Wine. Iparang nakadatayo nga Kristiyano nga mamati kini Apo Isus. Iti pudno a kababalin nga nataengan a pamati. No kasano nga trataren tayo dagiti tattao iti uneg iti iglesia panang tratar kadakwada kadagiti nabaknang ken kadagiti napanglaw. Ta daytay maysa Kristiyano nga mature ket saan na nga mabalin nga idumduma dagiti tattao uray pa iti ruwar ti kapilya ken iti uneg ti kapilya. Tapno ti kasta ket agparang nga isu ket Dios ti daydayawon na nga saan nga mangidumduma kadagiti tattao. Taapay ngamin, maamamuda tayo dagiti tattao, maamamuda mo dagiti Diyos tayo, no kasano ti panang tratar tayo kadagiti pada tayo tattao. Ikang kangaron ti saludsod, Pastor Okay. Leo, ay Pastor Ray, nga muna na Pastor. Kada ito'y versikulo nga insurat ni Santiago, nang nangruna iti versikulo 5 ingana ti 9. Into nabasam deta, Pastor Ray, ikang kati saludsod. Iti saludsod nga dati leksyon tayo ket anya iti kayat ni Santiago nga
isuro iti iglesia. Dagiti laglagi pun tayo di sinuratan na dagiti Kristiyano nga warawara. Ay, wara-wara. Ngem iti datayo datayong agdama datay iti mga adal. Anya iti kayat na nga isuro kadatayo dayjay man kun tayo nga human behavior tapno dayjay nga panakilangen-langen tayo iti padatay nga tao ket iso iti awaten ni Apo Dios. Basahan man Pastor Ray nga mununa di 5:9. Basta dito yung kakabsat, ijay Santiago 2:5 hanggang 9, kasi iti kunana, dumngeg kayo ay ayatek kakabsat. Sana ya pinili ti Diyos, dagiti napanglaw, no may papan iti lubong, ang maipay iti kinabaknang iti pamati, ken agtawid iti pagarian, ngin karina, kadagiti agayat ken kuana. Ngem da kayo, inikat yu ti dayaw, ti napanglaw. Sana ya adagiti nabaknang, timang parigat kada kayo, ket isuda met laeng uludan da kayo nga isaklang kadagiti pangukuman. Di da aya tabaawan dayjay nadayaw, anagan, apakanaganan nyo. Ngem no tungpalin nyo tilinteg, anaarian, kas mayan nurot iti surat, ayatem ti pada matawa, kasmet iti bagim, naimbag ti aramid mo. Ngem no pagdudumaen nyo dagiti tattao, makabasol ka ito, wano makabasol kayo, ket pabasulen na kayo tilinteg, kasla nakasalungasing. Nagimbag ti balakat na ni Santiago kada tayo kakabsat. Isungat tiladawan na ito gawin, Pastor, dayjay umuno ng eleksyon tayon, nagtipon, ijay unag iti iglesia, iti dua ng estado ti panagbiag. Diyan na ba nang? Kanya na panglaw. Kasanong arod iti panagbiag kuma, daytoy naba nang kinapanglaw, iti unag iti iglesia. Kastoy mo ti ibagana dayto yung kakabsat. Kunana ket sana ya pinili dagiti ti Dios dagiti napanglaw no may papan iti lubong ang may ipay ti kinabaknang ti pamati. Singkaduan na kakabsat ti napanglaw ket agbiag akakaasi agsipud ta napanglaw garod. When? Timot na baknang agbiag nga nawaya Respetado. sipud ta na baknang garod. Ngem inton may papan iti panagbiag iti syudad. Tinabaknang adda nga nalakan nga iturayan ti napanglaw. No may papan iti kaskaso adda nga mapapaburan dayjay nabaknang ta aggaraw nga rod dayjay kwartana. Adda nga marespeto, adda nga mapapaburan. Ngem ibaga na ti leksyon tayo iti sangwanan ni Apo Dios, pare-parehas tayo. Ket datayo nga Kristiyano nga mamati kini Apo Hesus, iti panang tratar tayo kadagiti nabaknang ken napanglaw agparehas ken awan nagdumaanda. When? No diket di no may papan iti linteg, awan ti paboran tayo. Awan ti dumduma tayo. No diket di ited tayo ti respeto kadagiti nabaknang, ited tayo ti respeto kadagiti napanglaw. Saan tayo ida nga idadanes dagiti napanglaw, wenno uluden ida agsipud ta mabalin handa makabayad ti utang tayo. Ket no diket di kunana ditoy, kabaelan tayo ida nga alaan ti nasaya ata pamayan. Nga dagiti napanglaw ket sandamot nga may dadanes, wenno maisaklang iti pangukuman gaputa mabalin nga handa makabayad ti utang da. Mga ramid tayo nga ruti kwa, mga ramid tayo ti kasla case study niya ni Pastor Leo, iso iti pangulo ti iglesia. Sika iti napanglaw, siya iti nabanang. Baliktadin talaga na yun. Sika dyan nabanang, siya dyan napanglaw. Alay, kapil mo, hindi dyan mununan. Tata, kasano nga sika nga pangulo ti iglesia, panang tratar mo kada kami. Laglagi pa, no, da proyektom, siya ti papanam. Laglagi pa, no, pinadwan ti daton, at ado itig ko. So, mulmulaga tao. Laglagi pa, no, mga sabaka, crusade ka, hanggang mapangkanya na. Pangkakanya. Kaya laglagi pa, into no ag-report ka iti nabuklan iti trabaho,
harvest in gathering man wenno pagkapulos kapag na. No kitaan tayo pastor daytoy. Ay ito agagayem kang kakabsat. Kasla i-review manen ni James dayjay napalabas sa eleksyon tayo. Dayjay panangayaplikar itilaw. Nga kuna na iti panangayaplikar tayo itilab ket kadagijay nga agkasapulan. Iti pangipakitaan tayo isong itratar tayo itratar tayo akapareho kuma. Kadagijay anabaknang nga mariknada dayjay panagayat tayo ken kuya takararwamot laeng dagitoy. Awan kumat na idumduma na. Adadadya ko na tayo nga. Naglakag sao kung kuna tayo. Wen. Punto dito, pastor. Nalakang agpaisto agsao. Ngumti, magbagat at ni Santiago dito, hanlaan nga agsao. No dikat aramiden. Aramiden. Ipakita. Numampay sa ante ang maikat nga itad tayo dahil due respect ako na tayo kadagiti nabak na. Ngum, ijipan nakatratar na kuma. Kahit masapol parehas. Ito yung problema nga dyan na ba nang? Mabalinhan nga dayjay tenti problema. Ejay pan nakatratar tayo. Nga mangtratar. Tano daduma. Hanatad ipapilit na nga nga no alam tayo jay first nga 5 verses ka iti kayat na jay special eh. Ejay no kita tayo pa sa tibagbag. Adjay nabak nang ada kanya na dayjay due respect. Ngam ejay pan nakatratar kas pagarigan ko ma ejay church. Wine. No daduma no makita tayo dayjay nabak nang nga sumrek. Tumakder tayo pantay jay sango daw alamin na. Oh, thank you taada ka. Right. Kuyugan tayo ng ipasango. Ngam no marigrigat. Talyawon tayo lang kasyay. Awanin. No aramidin tayo daya kadaya na baknang. Aramidin tayo makadaya marigrigat. Isungod nga iti bagbagak. Ita yan di problema. Iji na ba nang because he demands. Iji sitwasyon na he demands. No maawatan na kuma. No kaspan tayo agkukate nga rod. Maawatak kuma nga iti pa ng respetom kanya kakasaladya pa ng respetom kani Pastor Ray. Awan ti problema. Tasi ka maipit ka ka. Well, sing kaduan na ti ugali ti kaduan na ilasagan daytan. Well. Nga no adda ti kwartam nabaknang ka ket adda da gundaway mo nga mangituray. Adda da gundaway mo nga dumawat ti pribilehiyo. Well. Adda da gundaway mo nga dumawat iti respeto. Well. Ket dakdakkel nga amang da gundaway mo agsipud ta nangatong arud ti saad mo wenno nabaknang ka. Well. Adda ti mensahe ni Apo Isus kada tayo nang nangruna ka dagitoy babaknang nga iso ti problema no mabalin na kasta. Una na ditoy Lucas 14 basaan niyo ditoy kunana kakabsat. Lucas 14 versikulo 7 aging gana ti 11 adda ti balakad ni Apo Dios ditoy kunana ket idi nadlaw na no kasano ti panangpili dagiti naawis kadagiti nagundawayan at ugaw. Wen. Diyan nagundawayan, diyan na ba nang? Sige. Nagundawayan at ugaw. Sinauna ti may sa pangarig, kung kuna na katakwada. No adda mangawis ken ka iti pagbudaan, saan ka nga tumugaw iti nagundawayan at ugaw? No mabalin nga jibak nang, uno jay na panglaw. Okay? Dilaket ta, adda nataktak neng sika nga inawis na. Ngem inton umay da dyan nangawis ken ka ken isu kunain nantuken ka ited mo iti daytoy atugaw ket itinto kasta agin inot kanto si babaen at tumugaw iti kutit. Ngem inton maawis ka inka ket agtugaw ka iti kabasitan kababa na saad. Ta inton umay ti nangawis ken ka kunain nanto gayem umalis ka iti nangat ngato itinto kasta addanto dayaw mo kadagiti makisango ken ka iti pagpanganan. 11. Taamin mangitanuk to di bagina may pababanto. Ket agpakumbaba may itanuk to. So nga ti prinsipyo ti tunggal may sa kadatayo nabaknang man ken napanglaw. Adda dayjay kinapakumbaba. Saan tayo nga gaputa addaan tayo ti panakabalin. Ket gundawayan tayo dagiti bambanag nga kasla kumakas pagarigan managitid ka. Ket kayat mo nga palakpakan da ka, kayat mo nga padayawan da ka. Takas ti ugali dagiti Roman people during that time. Iti tiyempo ni Apo Isus. Nga naobserbar na dagiti kastoy. Uri pa ni Santiago. Isong nga isursurat na ni Santiago daytoy, tada ito iti kapadasan kin kababalin dagiti tattao idi una nga man nakabalin. Nga adda iti posisyon, nga adda dagiti sanikwada, nga kayat da nga intun timulong da ket dayjay intulong da
mabigbig da. Tapno ti kasta, dagiti tao, respeta rin da, kat piman dagiti na panglaw, tarigagayan namut kuma, nga maumumuta kasta. Ngem ti mensahe ni Apo Isus kada tayo, uray pa ni Santiago, ti kasayaatan kat dayjay, ipababa tayo, nagpakumbaba tayo, kat ipangato na tayo ni Apo Isus, padayawan na tayo ni Apo Isus, akasta, saan tayo nga ururayin, dayjay, na pamadayaw, respeto, dilakat ta, mapabainan tayo no saan tayo nga ito. When sublitay nga ro dayjay kwa niya, dayjay kabil tayo nga buya. Nalaka siguro iti posisyon ni panglakayan no siya mabigbig ko agpadata. Nimbag. Dayjay. No intun no sumrek tayo di sangwanan ni Apo Diyos, mabigbig kong agpadata, awan ti problema na. Ta uri pa dayjay pangarig nga di istorya ni Apo Isus na panda di sinagoga. Kaya kuna nakita nyo adda ti duwa nga umay makigibong kuna na. Ijay idi adda daytay burnay. Kat ijay babati burnay ikanda iti di plata. Kat ti kwartada di awo papel kait. Kat coins amen. Kat dayjay nga gundaway, dayjay na ba nang adda ti dayjay adipon na nga mangbagkat dayjay supot nga yan ti daton na. Kitibilin na into no adun ti tattao ijay sinagoga, ijay kapilya, sanan to inuten nga ititinag, ijay kapaot na, ijay tip ammo ijay tattao ijay unag, no kaadu itinted na. Pagamula idinalpas nga nangitid dyan na ba nang, napanmit dayjay may isang balo na panglaw. Kat inot na piman nga intinag dayjay daton na. Ting! Sa lutsud ni Apo Isos. Sino kadakwada iti nangitid ti adaw? Uno ado intid na. Dayjay balo at intid na ti amin na. Intid na amin. Iso nga manipod pa idi addan dayjay estado nga kayat ni Apo Diyos nga dayjay man ilimpyo. Taagsipod idi iuringa na ta masapol nga kitaan tayo nga there is racial discrimination. Sa dinuman taured ti sa libro ni Santiago na banang na panglaw. Ket iti kun nagtatay pastor, nalalakay ti trabaho nga pastor, nalalakay ti trabaho nga panglakayan, no iti na panglaw ken iti na banang pastor ray ket agpadpada iti rinada. Deja ayat kay. Taadumot ti ngam haan met nga basol at agbalingan na baknang kitdi kakabsat. No di ket inton no nabaknang ka aglalo no adot na ito mo agdemand kan nga matratar ka nga na sabalin dayto yun ayan ti probleman. Kastamit kada tayo nga mangi pangulo panglakayan kas pagriman no kayat tayo at trataran dayto agsipod ta nabaknang nga rod ket panang tratar tayo ket mabaybay antay mutten dagiti napanglaw akam-kamang ti iglesia hamang esot kasayatan. Iso nga ti maaramid kuma kasti pag kinadalan tayo kakabsat dayjay man kuma adda ti kinapakumbaba iti maysa ken maysa nga maysa kadag iti balakat ket bigbigen na kuma nga nangat ngato dayjay pada nga tao nga miso. So nga ti uneg ti iglesia tayo pudno saan tayo may linged nga adda dagiti babaknang adda dagiti napanglaw. Adumot dagiti amamuk nga nabaknang handa nga agdemand akasta. Handa nga dati mabainan da pay tanda ka pay no mapamupad padayawan ta adda dagiti na itud na no kuang at in their presence mabain da pay. Adda ka pastor gamin niya nga dati no jay kuna tayo nga panagaywan Juday stewardship. Adda dagiti token donors. Ni Pastor Manayn, si tamang kumanya, umayda kasapulan tayo ti baro nga tugaw di kapilya, kaya di tugtugaw tayo nga daanayin. Adda digitay ko, adda digitay kaya namang tid pastor. No si katay di kwangaron ti pastor minya, adda di kaya nang mangtid. No kuna na ka mangtidat angam ijay bakrang tiktugaw ka iukit mo dyan agang ko. Ado tugtugaw mo na siya.
Into no ka DJ ba oren DJ ko kabil mo DJ Mike ti kapilya ka DJ na kabil jay. Donated By. Kuna na. Ket itirigat na DJ nangidonar. Iso na pa yung mga ibaga? Iso na pa yung mga ibaga. Iso nga, kitaan nyo dito yung adalin tayo kabsat. Isil po tayo DJ ayat. Ken DJ pa nagtungpal. Talintag ken ayat nga pastor. Uy. Itikat ko nga sa lutsodon itatakas niyang Pastor Leo. Iso DJ, kasano, ija sitwasyon nga in parang tayo, ang matungpal iti may sa nga Kristiyano, DJ si bubukol alintag. Pakibasa man manipod iti versikulo 10 ingana iti 13. Kasi iti kunana iti Santiago 2. 10 aging gana 13. Tati siya sinuma namang tungpalto iti amin nalinteg, ket makasalungasing tu uray may mesa agbanag tu apakabasulan na amin. Tati nagsao di ka makikamalala, kinuna namat di ka mamapatay, itangarod no di ka makikamalala, ngem mamapatay ka, rumswa ka, nang salungasing tilinteg. Iti kasta agsao kayo, ket agaramid kayo akasla maukum kayon to, gapu itilinteg ti waya-waya. Ti panangukom awan asi na ama ipay iti dayjay saan anang aramat ti asi. Ti asi agrag-o ama isupyat iti panangukom. No, kitan tayo nga Pastor Ray kan Pastor Leo, at dati sa nga pulo nga bilin. Ito yung alintag. Saan tayo nga mabalin nga ibaga, nga natungpal ko iti bilin, no uray maysa, kadagitoy sa nga pulo nga bilin, iti hamutong palay. Puno, Pastor. Pastor, padasin tayo nga alain nyo dyan sa nga pulo nga bilin, di Exodus 20. Ti context na nga ro dito yung nga bilin, kit iso dahil sa nga pulo nga bilin nga basaan tayo, ta iso ti kunana dito yung ada imbasa na dito nga di ka makikamalala. Wan, nagapo dyan sa nga pulo nga bilin na dyan. Wine. Kung naon nakaspangarigan, kunana, iti may verse 3 lang yun, awan ti sabali nga Diyos mo iti sangok. No, adda iti sabali nga Diyos mo iti sangom, iti sangon apo Diyos, uren o ramidem, ta umuna nga bilin dito eh. Uren o ramidem iti mikadwa, inggan may kasangapulo. Anya ti kunanan ni Santiago? Agbasol kalata. Alright. Agbana kapagpasulam amin. No kas pangarigan, mikadwa nga bilin. Di ka agaramid, iti maipaikin ka aladawan a kinitikitan. Kahit kunana, uray anya akatulad iti adday jay ngato sa dilangit wenno adda iti baba dito daga wenno ti adda iti danom tuneg ti daga. No kas pangarigan natungpal ko iti umuna. Tungpalok mo iti mikatlo. Ingganan iti may kasangapulo. Ngem agdayawak iti kinitikitan. Anya ti kunanan Santiago. Agbasol kalata. Basol alata. Alright. No kas pangarigan kuna naman iti verse 7. Di ka aramaten a bareng-bareng itinagan ni Hioba a Diyos mo. Kano agsapata nga, tinungpal ko to umuna, mikadwa, mikapat, ingana, mika sangapulo. Anya kunan Santiago? Basulata. Basulata. Okay. Kurang nga raw. Kurang lata. Nung tinungpal ko iti mi umuna, mikadwa, mikatlo, ngam inja tungpalan ti mikapat. Anya mikapat? Ay, kayo may papanti ko da dyan. Laglagi pa mga aldaw at managina na. May papanti aldaw, may kapitong aldaw da ita. Wain. May papanti panagnilin. Papanti di kapilya. Wain. Kitnuham mo itong palan DJ, kat agbasol ka amin lata. Agbasol. Tapay, no DJ may kapat, kat ito doon at may kapitong aldaw, iso na ito iti aldaw a Sabado. Wain. Kasi dadalan tayo nga sigun iti panakaadal tayo. Dito may kapat, kat may papanti Sabado. No, saan ka nga nagsabado, ket nangasawen DJ ti Diyos mo, DJ napanam. Wain. No hanggang nga nagsabado, at dati kinitikitam. Wain. No hanggang nagsabado, saan mo nga dinayaw da amam kininam? DJ rinispitar ti sao ni Apo Diyos. No hanggang nagsabado, halos amin mo lang iturong na kada iti sangapulo abilin DJ nga may kapat nga bilin. Adda nga ti prinsipyo nga iturong na kanya tayo Pastor Leo, Pastor Ray. Ni Apo Diyos, all or nothing. Wain. Anya ti kay na, adda ti bilin ko, sangapulo nga bilin. No agtungpal ka, tungpalom iti sangapulo.
hamo nga pilpilyan. Tanutong palam iti siyam, at dati hamo nga matungpal, Basol. basol mo ulat ha. Isumul lang ako natin rin do mga awang makatungpal. Pastor Leo. At awang makatungpal na nga pulo. Kunada. No, kita mo dito, Pastor. Kasanon to nga ited ni Apo Dios ti may sa abanag nga amo nang hamo matungpal. Iso nga hanak mamati nga awan makatungpal. Matungpal tayo dito babaen ti tulong ni Apo Dios. Babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo nga ited na kada tayo. Una, nagpaiso ito kung mo John 14:15, no ay atundak, Tumpalin nyo. tumpalin yun doon kiti bilbilin ko. Wen. Kana kung no ay atundak, siya mabalinain. Kung na hanin Sabado, kung na. Nga rod, Amin. iti turturong ni Santiago, kahit mabalin nga babaen ti sirmata ni Apo Diyos, ni Santiago lang nga ro tinusar nga nagsurat, at danto dayjay panawen, nga dayjay iglesia nga binukil na, kit agbaliw to iti turong iti pamati. Wen. Nga umay to dayjay nga panawen, nga saanen nga dayjay si bubukil nga sa nga pulo nga bilin, iti apanda nga tungpalan, no di ket dayjay patyendan, di pilyendan, isulatan. Iso nga idiin surat ni Santiago daytoy, tasaon ni Apo Dios nga ro daytoy. Inpakita na nga uray pay manipod idi nga inpasurat ni Apo Dios ken ni Santiago daytoy nga surat na inggan itata nasayaat nga maamuan nga no titong panagtungpal iti bilin ket tungpalan iti amin. Nagimbag ti bagana da ito yung setas kakabsat ko ta kunana dahito nga may papantilinteg. Way. Iji versikulo 8. Ngem no tungpalen nyo tilinteg ana arian akas mayan nurot iti surat. Way. Na arian alinteg. Kahit nga sawen no na arian sino ka ti ari tayo ti langit kan ti daga. Sino ti ari ti amin nga namarswa? Ni Apo Dios. Ket nga sawen naggapuking kuana daytoy nga linteg. Ket no ipatungpal na kayat na nga tulnugan tayo babaen iti ayat ammo na nga kabailan tayo babaen ti parabor na babaen iti pamati babaen ti ayat tayo ken kuana pastor. May isa nga saludsod ti naited kanyak tinapalabas. Kuwada kanyak ket anyat nagbaliwan dayjay linteg ti daga. Nga kuna na ijay linteg ti daga ket di ka agtakaw, tamakulong ka, di ka pumatay, tamakulong ka, ken ijay linteg ni Apo Dios, nya nagbaliwan na ta di ka agtakaw, di ka pumatay. Ket ti kunak, dayjay linteg ti daga na ited tapno protektaran na dagiti citizens ti daga. Ngem dayjay linteg ni Apo Dios na ited tapno parik na tayo dayjay ayat nga dakin ni Apo Dios. Hanlalaeng nga protektaran, no di ket idanon tayo, dayjay ayat ni Apo Dios nga dakada tayo. Iso ko agsabali daytoy, ti kay papanana. Dayjay motibo, ti panag tulnog, tilintag ti daga, agsipod ta, di mo kayat ti makulong, kada dayjay manang ipaulog, tapno maprotektaan ti citizen. Ngam dinintag ni Apo Dios, aramidin tayo, agsipod ta dati susto a relasyon tayo kini Apo Dios. Ken may kadwa, han nga dayjay protektaan no di ket aramidam tinasayaat, aramidam ti panangipakita ti ayat ti pada nga tao. No maidarom iti maysa nga tao, may salaeng ti ikaso da. No kasparigan ko maka iti maysa nga tao nang patay. Murder laeng iti ikaso da. Hanga mabaling nga ni sa nga pulong nga bilin dayto yen. Kuna na ikabil mo to jayan ket nakikamalala, nakiabig, nagtakaw haan. No di ko idla may maysa. Ngem iti ibagana ni Apo Dios kadaytoy nga sa nga pulong nga bilin na. Ket awan ko maitipilpilyan no di ket ditong pala na mamin. Bueno. Madidayaw ti Apo. Aday ti kapadasak nga malabit na istoryak dito yung Pastor Ray ken Pastor Leo iti panagkadkadwa tayo. Nga aday ti maysa nga manursuro iti Biblia met laeng. Nga iti kunana ket kwa. Inusar na iti Kolosas 2:14. Ket kunana, pinunas na ang maibusor kada kayo iti surat ang maida na ilanadan dagiti bilbilin anang parigat kada kayo idi ket pinukaw na nga inlansana di cross. Tada kami nga ginadal iti maysa nga baryo.
Ket siya inusar ko dayjay chalk, kakabsat, ket inusar ko dayjay eraser. Ada nga ti chalkboard, wenno blackboard, kuna tayo. Kuna na daytoy nga manursuro, pastor, bulode mameta chalk mo. Bulode mameta eraser mo. Ta itin surok, manipod iti Biblia, nga ni Apo Esos ket nagnilin iti Sabado, kastamit ken ni Jehova ket nagnilin ti Sabado. Ket insurat na kakunana sa nga pulo nga bilin, may kapat a bilin, aldaw a may kapito, Sabado. Idi na isurat nan, inala na di eraser, Pastor Ray. Pinunas na. In the act of erasing, idi pinunas na, nagsaludsod, adapay. Awang mababasan. Kadigiji nga tattao nalawag. Ket kunak kanya na agsaludsuda mantap no maamuan tayo iti kaipapananta pinunas mo. Kawen ko na. Wen basa ng arudeto. Iti saludsud ko lang. Manung aldaw, hindi nga inaganan ninda jay sekta ngayon da. Manung aldaw, kada kayo nga gagayim ko, iti may isang alawas. Hanang sungbatan. Kaya idi sinungbatan nan, sinungbatan ng kakuna na 7, pastor. Ay haan ako na, ta iting kabil mo 7 minus 1, dapat 6. O na ta pinunas na Ta pinunas na nga rodin da jay, may kapat abilin, awanin da jay aldaw nga Sabado, may kapitong aldaw. Kat iti, kayat nang ibaga dito, gagayim ken kakabsatan niya, no umay kada tayo da jay tarigagay, nga agadal ti saon Apo Diyos. Denggen tayo di balakad ni Santiago. Ta iso ti balakad ni Apo Diyos. Ngano kayat tayo nga matungpal anay iti bilin, kasano pa nagtungpal tayo? Babayin iti anya? Ayat. Ket agsipod ta, agtungpal tayo babayin ti ayat. Mano kadag iti bilbilin ni Apo Diyos ti tungpalin tayo. Amen. Amen. So, iparparang na daytoy nga rod nga adal nga saan laeng nga ti panagdengdengag, panagbuy-buya iti Hope Channel. Ti panakailalawag ti sao ni Apo Dios. No dikit di tungpalen na. Tanda duwa nga klase ti tamay sa nga tao. Dayjay truth seeker, honest seeker. No dayjay truth seeker, no nakita na ay naimbag dayta kuno na. Panawan na. Sila di sarming, nakita na, jirupa na. Itunukuan, malipatan namanin. Ngem de jay honest seeker, nakita na, ti kinapudno, ay kastoy gayam ko na. Ay masapol balbaliwak. Ti istilot panagbiag ko. Dito gayam ti mangiturong kanyak. Tapay, saanan nga masurot? No de jay nabasa na, de jay nangeg na, isut aramidon na. Tapno agbalin nga bendisyon keng kuana, agbalin ang nagasat sangwanan ni Apo Dios. Tapay, isut ko na na santo na surat, ijay ay Apokalipsis 1:3. Nagasat ti tao, no bumasa, agdengeg, ngem, aramidin na ida. Dahito ti dakalakarit tumunggal may sa kada tayo kamsat. San lang siyam, san lang 8, 10. Amin, ti bagbaga na nga na aryan, ngalintag. Kastoy Pastor Leo ken Pastor Ray. Ni Apo Esos biningay na itilintag. Nga mangipakita dayjay kunana nga binukal iti ayat. Dayjay ikang kayo iti baro nga lintag kunana isu jay binukal iti ayat. Kunana dayjay ayatem iti Dios mo, isu dayjay umunay nga ti may kapat nga bilin. Ayatem ti padam nga tao manipod mi kalima inggan sangapulo. Daytoy ti mangbukal iti sangapulo nga bilin. No saan mo nga aramiden iti maysa kadayjay panangipakitam iti panagayat mo iti padam nga tao. Uray pa dayjay ipaspasurot ni Apo Dios ken ka iti dayjay umunay nga mi kapat. Banag na. Banag na. Yusung hanteng nga tudun laeng nga dayjay mi kapat iti masapol dayjay mi kalima ingganat mi ka sangapulo saan. Dagiti man mangipakita, iti panagayat tayo kakabsat ka, dagiti padatay nga tao. No, ibaga na ka, ayatem ti asawam, hamungam hayatem ti asawam, ibagam, iti na po Diyos.
Una na po Diyos, ulbod ka. Una. Santiago 2:10. Mm. Naburak mo dito ibagbagam, ay ayatin nak, tamo mga maayat, tapada mga tao. Mm. Dito ibagbaga na dito, practical kakabsat, nga panagbiag iti Kristiyano. Ibagbaga pekit din ni Apo Isus, kasanon to nga ayatam ti Diyos, no di kan to pa'y maayat tapadam nga tao, nga makitkitam, makapulpulapul mo. Uy. Kat ti Diyos, hamo pa'y nga makita, kasanon to nga ayatam. So, kang runaan, nga pakakitaan kakabsat, iti panagayat, mangrugi, pudno nga nang runa kini Apo Diyos, nga makita kumamot lang iti tao. Tano hantay may pakita ti tao deta, hantay tumabalin, nga ayatan ni Apo Diyos. Imbaga ni Apo Isus deta. Una, taday jay relasyon ket masapul nga horizontal and vertical. Maamuda day jay Diyos nga pagserserbyam, gapu ka day jay panagserbim iti padam nga tao, panang tratar mo ti padam nga tao, panang ipateg mo ti padam nga tao. Kasto iti ibalbalakad na tinasantuan ang surat. Iso nga, uray pa'y ni Juan, iti Apokalipsis. Impakita ni Apo Diyos king kuana. Dagiti tattao nga naanos, dagiti tattao nga sasanto, dagiti tattao nga may salakan. Dagiti iti kababalinda, ket ibaganan dito nga salimut-mutan da dagiti Tungbalin da dagiti bilbilin. Ito Diyos, iti Apokalipsis 14:12. Ket iso daytoy daytay tattao nga kagurgura ni Satanas mulaeng ngamin agtungtungpal dati bilbilin ni Apo Dios. Bilbilin ni Apo Dios. Isu nga amin nga tattao nang nangruna dagiti Kristiyano nga nanak ni Apo Isus ket inton itulok dati biagda. Paiturayan dati parabor pamati ken tilinteg ni Apo Dios. Ket dagdusnudo da ngagtungpal kadagiti sangapulo. Ay kapungpungto ni Satanas deta. Apay ngamin. Agbunga da ngamin tinaimbag. Subyente nga rod nya Pastor Leo ken Pastor Ray, daytoy inadal tayo nga paset ti surat ni Santiago. Manipod 1 ingana iti 13. Iti panangipakita na wen kasapulan atong palin iti bilin. Gem adda iti kondisyon nga dayjay panagayat isu iti panakatungpal iti bilin. Tano, alain tayo ditoy, buklin tayo, kat mangala tayo iti may san nga adal, just one sentence, iti mabalin tayo nga ibaga, matungpal iti bilin, babaen iti anya. Ayat. Kat mabukil da ito kabsat, tano alain tayo tatan, dayjay relasyon ko na tayo titataw tatay, dayjay inkabil tayong example. No si kakit ay ayatin nak, no ni pastor ka ayatin na ka, ayatin na mait, kat siya kat ay ayatin ka mait, awan dayjay problema iti sosyudad wenno iti gimong. Tadda dayjay ayat. Okay? Awan pay iti nakita nga nakasalungasing iti linteg no adda kenkwana dayjay ayat. No ayaten na ni Apo Dios manipod umuna, mikadua, mikatlo, mikapat abilin. Aramidin na. No ayatin na tipada ng nga tao, manipod mikalima, dayaw tinagan na. Ingana iti may kasangapulo, aramidin na. Mabukal ton, dayjay kunanan ni Apo Esos, nga baro nga bilin, inted ko kada kayo. Kat dayjay baro nga bilin, nga inted ko kada kayo, kat iso ti kunanan, no ay ayatin na, tungpalin nyo, dagiti bilbilin mo. Na yung bagadamag deta, Pastor. Timay sa nga tao, no ay ayatin na, tipada na nga tao, birbirukin na dayjay, na imbag nga aramidin na kung kuha na. Mabalin nga, posible amin nga bambanag. Into na ayayatin na tipada na nga tao. Sila pa rin, ni misis ko. Mapadayawang mo nang. Oo, amin Posible amin na bambanag. Nga aramidag para kung kuha na. Apay, ay ayatum garod. Kastamot kini Apo Isus. Hindi kabailam amin na bambanag. Nakawagay, naragragsak tayo. Ngam ni Pastor Leo hangin may di pa. Ang may Bangkok. Idi tani Mrs. Rapa ng request director iti family. In rieko na. Dayjay 10 things that happy couple do. Idi nalpas na nga ibaga kunana jay tisurero iti misyon. Madam adapay may kasangapulo may isa. Kaangaw na lang dayjay. Ingim ada iti pagturuan. Tuntos na.
Kaanya nga dahil sir, tawag mo, sa nga pulo mo lang nadalme, dati may ka sa nga pulo, may sawa na na. Kuna na, husband, remit your incomes to your wife. Kuna na. Hanggang dahi jay. Hanggang dahi jay. Yung magpepeso, dapat. Pepeso. Yung bitikuan na di jay, tikay lang nga ibaga kabsat anya dito. Naragragsak, dagay agayat, ngagtong paltibilin. Oo na, naurnos pa ya. Natala na. Narikot, iti panagbiag, iti tattao, nga, duwang klase nga tao, agtong paltibilin, nga mapilpilit Pastor Leo. One. Narikot manen, iti biag, dahil saan nga agtungpal, iti bilin. Adadan. Gagayem ken kakabsat ket, sapay kumata, dagito'y bersikulo, nga inadal tayo, manipod ti libro ni Santiago, ket inturom na kada tayo ni Apo Diyos. Ta ni Apo Diyos ket kayat na, nga dayjay nga panagbiag tayo, ket maaramid tayo, dayjay pagayatan na. Simple laeng kakabsat, dayjay awis na. Adda tilintag nga ipatungpal na, ket kunana, maaramid yo nga tungpalan dayto nga lintag, no dayjay ayat ko ket adda kada kayo. Tatipod no awan iti narigat iti ayat. Ala kakabsat ket siguro no daman dayjay angaw mi ditoy, dayjay pa nag-example mi. Agpapada kami kakabsat anya awan iti nabanang awan ti narigat agpapada kami. Ta iti trabahador ni Apo Dios ket ay-ayten ni Apo Dios. Ket bilang idanon dayjay example itatay nga ijay kumauneg iti gimong respetado ti amin na ba nang man wenno na panglaw. Ket iti sangwanan ni Apo Dios adda pa nagsasauda at the foot of the cross equal. Everybody is equal. Ti panangkitan ni Apo Dios ket isu ti kasjay. Tulungan natin ni Apo Dios kakabsat ket agyaman kami ta dagiti inadal tayo iti libro ni Santiago ket patsen mi nakatulong manen. Ket awisen da kayo into no may nga lawas. Adda kami nga kadwayon tumanen ket ikarimi nga babaen ti tulong ni Apo Dios. Buksilan tayo tumanen Pastor Leo ken Pastor Ray. Dayjay leksyon nga intay to adalen. Ngem dumtengen iti tiyempo nga masapul nga agpakada kami kakabsat. Ngem sakbay ti amin, dawatin mi nga rod nga agdumog tayo ta agkararag tayo. Kararag tayo kakabsat. Man nakabali namin nga Diyos, ang aming nga dakat sa dilangit. Sika nga Diyos iti ayat. Kayat mo ama nga ipatungpal kada kami dayjay linteg mo. Anyalakit din ta naayat ka. Ammom iti kinalapit mi, ammom iti kinamanagbasol mi ama. Ngem kunam, mabalin yung aramidin daytoy, babaen iti ayat, nga itit ko kada kayo. Dawatin mi ama nga bendisyonan, iti tunggal maysa nga kakabsat mi, nga simurot kada ito nga ingkang panagadal iti saom itata. Mabigbigbi kumao Diyos, nga adda dayjay linteg, nga isu itinted mo kada kami. Ket dayto nga sangapulo nga bilin, agnanayon akasken ka ket agnanayon ka ama. Kayat mo nga ipatungpal dagitoy nga bilbilin, nga awan kuma itipilyen mi nga san mi nga tungpalen. O Dios nga man nakabalin, tulungam dagiti kakabsat mi, nga agad-adal nga kadwami iti saom. Dagiti agbuybuya iti Hope Channel o Dios. Tapno dagiti panagbiag da, ket maysa ko mga nabindisyonan nga panagbiag. Inggana nga da kamin tumanen o Diyos, babay iti bindisyon mo. Ngagkakadwa kami, nga agadal iti saom. Iti parabor mo, isukuma, iti makiadda kada kami. Pakawano mo Diyos na nyaman, iti naglabsingan mi, kadagiti linlinteg mo. Dagiti iti dinawat mi, iti kay kariyan, iti nagan na po mesos. Amen. Amen.
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.